المتبارز حسن يبيه أمي الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرها فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآيات لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نخرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم
الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا موعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم بظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه شعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم اللهم صل على محمد اللهم صل على رسولك سيدنا محمد اللهم صل على رسولك سيدنا وحبيبنا وشافعنا ونبينا وذخرنا وبركاتنا ومولانا محمد آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في أول وسلم على سيدنا محمد في آخر اللهم إنا نستغفرك ونستودعك ديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأعمالك وجوارك وإيادك من كل شيطان مارد وجبار عنيد ودين باعن ودين باق ومن شر كل دين إنك على كل شيء قدير اللهم جمعنا في
بالعافية والسلامة، وقنا بالتقوى والاستقامة، وإدنا من موجبة الندامة، إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ووالدينا ولأولادنا ومشايخنا وإخواننا في الدين ولأصحابنا ولمن أحبنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وارزقنا كما متبعت له ظاهرا وباطنا في العافية والسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجر مع رسول الله، ثم إلى أرواح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى، ثم إلى أرواح سيدنا الفقيه مقدم محمد بن علي بعلوي صولهم وفروئهم، ثم إلى أرواح صاحب الحبيب علي بن محمد الحسيني الحبسي ووالدينا ووالديهم وعماتنا وعماتهم وعمات المسلمين أجمعين، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم شر النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المستاقون إلى جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه ويا من يحكم وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد ما لها في الأفق نور كوكب. يا رب
المجتبى المحبب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ما لها بدر وغاب غيحاب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد وكل من للنبي أصحاب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد وبلغ كل مطلب يا ربي صل على أشرف بدر في الكون أسراك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم محمد المصطفى الصادق المصدق يا أحلى الورى منطقا وعسدات يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا
على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعزاك يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ومن بالحمد النبي توساك يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين الرؤوف الرحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. تعالى مجدها وعظم شأنه خلق الخلق الحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائد المنات ما جرت به في أقداره القسمة. فأرسل عليهم أشرف خلقه وأجل عبيده الرحمة. تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المدن الذي تكرم به المدنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود صلى الله عليه. فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وترزت برد الأوالم بتراج تكريم. اللهم صل وسلم وشرب الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
فضله في القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تقربه بكثرة ترداد، حيث اعتز من عدم الإمداد صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده ثقلان وتنتشر أسراره في الأقوال، وما من سن انتصر به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب. يا ناقا من سرور قد توالى بحبيب عم لنا من أولا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجته وجمالا، قد رقى في الحسن على مقام وتلا في مجده وتعالى، لحدث العيون في مجتلة بشرا كاملا يزيح الضلالا. وهو من فوق علم ما قدر رفعة من شؤونه وكمالا، وسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويحر في أقل معانيه الجنان، انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأت وجود الخلق ينور، فتبارك الله من إله كلمة شدائد من ذكر الحكيم بشارة، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن بدأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نعلم بها اللسان ما تضمنه الجلال من التصديق بها والإذعان، نثبت بها بالصدور من الإيمان قواعد وتنبو على أهل اليقين من سن ذلك الإذعان والتصديق شواهد، وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمر بتبليغ لخلقه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجليل المستبصرين سراجا وقمرا منيرا، وما أعظم من منة ذكرهم الله بها على البشر، وما أعظم من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل صلوات وجماعها وأزكى تحياتها وصاحبها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في قناة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن الكلمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه وينبثق في قلبه نور سنة تعلق به وحبه، ويقدم بها بعناية الله باسمه وعلى آله وصحبه الذين ذقوا صهوة المجد بقربه وتبينوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه، ما أدرى الأقوال بنشر ذكراه والنسيم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأقوال
سبحان الله ولا والقدرة كشمسنا على المستور ليبرز نور صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنبذ الحق على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المشحون ومشاربة لا في هذا السباط الممدود فعبرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فتلقى الذي رتب الله على ظهوره وجود هذا المولود فانفلقا صبر الكمال من النور
وبرز الحامل المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق كتابته بطون الأوراق. كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وولهم إلى مكارم الأخلاق سابقا وأوسعهم بالمؤمنين علما ورفقا بر رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ محتوي على المعنى الزن جدعاه المسكين وجابه إجابة معزلة وهو الأب شبيق الرحيم وباليتيم الأرملة وله معصوم أخلاق الهيبة القوية التي ترضينه منها طرائس الأقوياء من البرية ومن نسر به تنطرق الطرق والمنازل وبعرب ذكره تطيبت المجالس والمحافل وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد من خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق بالبرد المحمود إلا ومطلقا عن زين الوجود صلى الله عليه أجملت بوصفه الحبيب وصانه وله العلا بمده ومكانه أوصف عند قد تعلمت فأخرجت على ندب الصهاب صلى الله عليه وقد انبسط القلم يتلبي لمعباده الموقع وولد النبي الكريم وهي كيتم أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم صلى الله عليه حصلنا مني أن أمسك عنك الأقلام بهذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يصل ختم كما يصل التقديم وعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى
وبارك عليه وعلى آله. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في أولين، صل وسلم على سيدنا محمد في آخرين. ولما نرفع بقرب محمد عقودا إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أن يجفيه في مذكورا وفي محمودا في عمل مقبولا وتوجه في توجد خالصة موصولا. اللهم يا من إليه نتوجه عمل فتن ظافرا وعلى ببر حلفة تغشاها من خيوط الغامرة نتوجه إليك بأشرف وسائل لديك سيدنا مرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أما رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الكاملة مستودع أمانتك وهف شرك وهام راعي دعوتك الساملة الأغبى الأكبر المحبوب كلام خاص بشرف الأفهر في كل مواطن من مواطن قربي ومظهر غازي إمدادك في عبادك وساكي صادق لأهل ودادك سيدنا كونين وأشرف الثقلين على محبوب الخالص المعصوم منك بأجل خصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة افتراب الأحباب. اللهم إنا تقدم إليك جهد النبي الكريم وتوسل إليك بشرف المقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكتنا بعين عناياتك وأن تحفظنا من جميع أطوارنا وتقبتنا من جميع رعاياتك وهذه غاياتك وأن تبلغنا من شرف قربي إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتقبل منا ما تهرقنا فيه من نياتنا وأعمالنا ورزقنا في هذا الحبيب من الخاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحق من المعدين ولأهلك من الحافظين. اللهم لنا عتما في رحمتك خاصة فلا تحرمنا وجنونا جميلة هي وسيلة إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بأحسن والسائل بما سأل ومعامل بما عمل وأنت ممن نصر هذا الحبيب وواظر وواله وواظر وأم ببركته وشفي وجعل ولدنا ووالدينا وأهل كتنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وعدم رعاية في جميع الأوطار منصورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة واكف اللهم كربة المكروبين واقضي دين مدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصرنا رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر معتد والظالمين وافتح العظيم ولاة الحق من جميع نوار الأبطار وإدخم بتأييد من عندك ونصر على معايد من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسنة في جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسنة في جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسنة في جميع البلايا وفي حزمة
من الذنوب وخطايا وعدمنا في عمله بطاعتك وصدق في خدمة الدائمين وإياك توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخيرك أجمعين وصل وسلم على هذا العبد المحبوب لأسلام أرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوة الحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد أمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. شر النبي الفاتحة. بنية القبول وتمام كل سؤال معمول وإلى حضرة سيدنا ونبينا رسول صلى الله عليه وسلم وأهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين والذرية أجمعين ثم إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي شيخ عبد القادر الجيلاني شيخ محمد بن عبد الكريم سمان المدني ومولانا شيخ محمد أرشاد بن عبد الله كلامبيان البنجري شيخ محمد كشف الأنوار بن حجي إسماعيل البنجري سيد محمد أمين الكتبي الشهرواني عبد البنجر البنجري محمد سلمان بن موليا محمد سلمان بن عبد الجليل خصوصا إلى روح شيخنا وإمامنا وقدوتنا وصلاتنا إلى الله ورسوله محمد زيني بن عبد الغني صاحب سقومبل خصوصا إلى روح الحبيب سالم بن محروس بهاشم صاحب هذه الولاية صاحب هذه الكرامة والدنا والدهم وأمواتنا وأموات أموات المسلمين أجمعين شاء لهم الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa thabbit lisani wahdi qalbi bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul 'adzim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dzikrul anbiya ibadah wa dzikrus salihin kafarah wa dzikrul maut yuqarribukum ilal jannah. Sadaqallahul azim, sadaqar rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa minasyakirin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
al-mukarramun wa muhtaramun, sama-sama kita muliakan dan kita hormati para dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang hadir di majelis kita pada siang hari ini, wabil khusus al-mukarram wal muhtaram, yaitu ayahanda al-habib Habib Muhammad Segaf yang sebelah guru kah? Kalau Habib juga ulun ngadalah ya. Kita doakan mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat badan, diluaskan rezeki beliau dan dikabulkan hajat-hajat beliau, amin ya rabbal alamin. Para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus Yahanda Guru Nurdin, mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat badan, diluaskan rezeki dan dikabulkan hajat-hajat beliau, amin ya rabbal alamin. Dan para tuan guru yang kada ulun sebut nama pian satu persatu, tapi insyaallah kada mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulun lawan pian barataan. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita bersama-sama senantiasa memanjatkan rasa puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayah daripada Allah, sehingga kita di siang hari ini dikumpulkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam keadaan sehat wal afiah, di dalam majelis yang mulia, yaitu majelis haul seorang kekasih Allah Subhanahu wa taala, yaitu ayahanda Tuan Guru Haji Baslan yang masyhur dikenal dengan Tuan Guru Bulang. Iyalah. Nah, salah, maaf. Mudah-mudahan berkah kita duduk di majelis yang mulia ini, segala dosa dan kesalahan kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran tetangga kita, dosa kaum muslimin dan muslimat, baik yang masih hidup atau yang sudah berada di alam kubur, senantiasa mendapatkan curahan rahmat dan ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat serta salam terus-terusan kada dulak-dulaknya muntung kita, lisan kita selalu bersalawat kepada orang yang kelak nantinya memberikan syafaatnya, memberikan pertolongannya kepada kita sebaratan insyaallah. Mulai waktu kita sakaratul maut sampai kita berada di alam kubur, sampai kita berada di padang mahsyar, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu sudah sepantasnya bagi kita yang merasa atau mengaku sebagai umat Nabi Muhammad, muntung kita kada pernah dulang bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena berkah Nabi Muhammad, berkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai saat ini kita masih bisa merasakan berbagai macam nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala berkat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sebelumnya ulun pribadi mengucapkan ribuan terima kasih, terutama bil khusus kepada keluarga sahibul haul yang mengundang ulun pribadi untuk memberikan atau mengingatkan atau mau'izatul hasanah kepada hadirin sekalian. Dan apabila ada salah dalam penyampaian, ulun pribadi minta halal, minta ridha pun dan maaf. Jikalau ada yang baik atau yang benar dalam penyampaian itu daripada Allah Subhanahu wa taala, dan jika ada yang salah atau yang kurang itu dari kejahilan ulun. Para hadirin rahimakumullah.
Waktunya berapa? Guru Ahmad. Ya lah, tasarah ya lah. Nah, bila tasarah 10 menit kah kada Bapak juga ya tasarah. Ya lah. Kada lawas juga. Mungkin 2 jam ya. Ya lah. Belum kau makan. Belum ya lah. Pokoknya kita 2 aja tandanya. Bila inya menguap di hadapan ulun ni nah, ampihan. Lawan bila mau ubah sila, ampihan juga. Ya kala. Jadi kada lawas. Jangan tahu lawas. Para hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah, yang pertama perlu kita syukuri bahwa di majelis kita di siang hari ini dihadiri oleh zuriyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana keberadaan ahlul bait, keluarga Nabi Muhammad, para habaib maupun para syarifah itu di suatu majelis adalah magnet yang paling kuat untuk mengundang pandangan nazarah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak apapun habibnya, maksudnya tuha kah, anom kah, ya kah, alim bisa ceramah kah atau kada bisa ceramah kah, ya kah, sama. Jadi urusan kita orang ahwal mencintai para habaib maupun syarifah itu kada memandang-mandang, ya kah, artinya yang bahnang babulang, basurban, bajubah, hormat benar, yang biasa-biasa aja kada kita hormati, kada sama, ya kah? Kita mencintai keluarga Nabi itu bukan karena ilmunya, bukan karena kabungasan wajahnya, ya kah? Tetapi kita mencintai keluarga Nabi Muhammad, para habaib dan para syarifah atau para sayyid itu karena darah dagingnya. Yang mana ini perlu dipadahkan, ya kah? Karena ini jalan keselamatan kita berataan. Ya, dan wasiat daripada guru-guru kita apabila kita dimanapun untuk menyampaikan tentang ahlul bait, keluarga Nabi Muhammad. Sebutkan bahwasanya al-waladu juz'un minal walid. Bermula anak itu 1 juzu daripada abahnya. Dan bermula para habaib, para syarifah itu 1 juzu dari datunya, yaitu Rasulullah. Faman ta'allaqa bil juz'i faqad ta'allaqa bil kull. Barang siapa yang berpegang, berpingkut dengan 1 juzu, maka hukumnya berpegang keseluruhannya. Barang siapa yang mencintai keluarga Nabi Muhammad, para habaib maupun para syarifah, itu hakikatnya mencintai Nabi Muhammad, mencintai Rasulullah. Bahkan kecintaan kepada keluarga Nabi Muhammad ini adalah awal jalan yang pertama untuk menjadi waliyun min auliyaillah. Jadi sebaratan para wali, kekasih-kekasih Allah Ta'ala itu, sebaratan mereka itu mahabbah kepada keluarga Nabi Muhammad. Kada ada orang yang memusuhi, ya kah? Kada ada. Nah, kita disuruh untuk mencintai mereka, yang mana keberadaan mereka di suatu kampung. Makanya biar kada beratan kampung ada habib, ya Allah, kada beratan. Jadi kada berataan kampung ada diandaki Allah Ta'ala durian Nabi Muhammad. Dan di kampung kami di Jinamas itu nah, alhamdulillah banyak habaib, terutama Mbah Hashim, Bubuhan, Basirih, ya, Al-Habib Hamzah bin Habib Ja'far, Mbah Hashim, dan ada Dangsanak Sidin Al-Habib Abdul Muttalib bin Habib Ja'far, Mbah Hashim, dan anak-anak Sidin. Nah, jadi anak cucu Nabi, keluarga Nabi, para habaib, para syarifah itu berandak di suatu kampung itu bukan hal yang biasa, tapi mereka itu berandak di suatu kampung menjadi keamanan bagi penduduk kampung. Keamanan, ya kan? Maka itu bila di kampung itu ada anak cucu Nabi, maka
kampung itu senantiasa dinazrah, dipandang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun diambah ini nya kadada cari biniakan sidin. Ya kan? Habib di mana berdiam? Sidin di mana nih? Ambahai. Nggih. Babini kada Habib. Nggih. Kalau ai belum babini, man buahnya biniakan. Cuma ini hati-hati juga ya lah, hati-hati juga kalau pina ada yang menyerobot, ya kan? Nah jadi bila ada misalnya bawa lawan, siapa yang bertinggal di sini, takoni siapa bin siapa, ya lah, ya kita jangan tersalah. Nah jadi luar biasa. Jadi keadaan para habaib, para syarifah itu di suatu kampung menjadi keamanan. Dalilnya an-nujum amanun li ahli sama wa ahlul bait amanun li ahlil ardh. Bermula bintang yang ada di atas langit itu menjadi keamanan bagi penduduk langit. Dan bermula keluarga Nabi Muhammad, para habaib dan para syarifah itu berandak di suatu kampung, di suatu negeri, itu menjadi keamanan bagi penduduk kampung. Fa idza dhahaban nujum dhahaba ahlus sama. Maka apabila sudah habis bintang yang ada di atas langit, maka runtuh langit itu. Fa idza dhahaba ahlul bait dhahaba ahlul ardh. Apabila sudah keluarga Nabi, anak cucu Nabi, darah daging Nabi, ya kadada lagi di muka bumi ini seikung-ikung ada lagi kiamat harinya. Ya ini hadis sahih. Kiamat hari. Jadi untung kita ada keluarga Nabi, ada ahlul bait, ada yang dipandang-pandang. Jadi kayak sidin ini, nah ini juzunya, ya dohirnya sidin, tapi pada hakikatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hendak memusyahadahkan Nabi itu kadang alih meliwat duriyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan balasan orang yang mencintai keluarga Nabi, man mata ala hubbi ali Muhammadin mata syahidan. Barang siapa yang mati dalam hal keadaan mencintai keluarga Nabi, mata syahidan, mati syahid orangnya. Orang mati syahid itu surga biar, ya kah? Selamat di dalam kuburnya. Wa man mata ala bukti ali Muhammadin mata kafiran. Barang siapa yang mati dalam hal membenci, mencaci maki, memusuhi, mahiri lawan keluarga Nabi, mata kafiran, maka orang itu mati kafir. Ya kah? Indallah. Walaupun di hadapan manusia Islam orangnya, tapi indallah kafir. Lam yasummu raihatal jannah. Orang ini kada bakalan mencium bau surga. Hadirin, ya kah? Ini perlu kita, anak cucu kita, untuk dikenalkan siapa itu Habib, siapa itu Sayyid, siapa itu Syarifah. Ya kah? Kalau kita menurut guru-guru kita, lihat sekumpul kayak apa dengan anak cucu Nabi Muhammad. Guru sekumpul itu dahulunya kan sidin bekhedam lawan Habib Zain Al-Habsyi, besuh piring di rumah Habib, kadang-kadang mau uruti awak Habib Zain. Makanya guru sakumpul itu diberikan ilmu yang luar biasa, ilmu yang tinggi ya kita, ya kah? Berkat khidmat kepada anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena para habaib itu adalah memegang rahasia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, luar biasa. Itu kelebihan daripada orang yang khidmat kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin rahimakumullah, sedikit kita membacakan riwayat daripada Sahibul Haul. Muninya tak salah, ampun maaf. Tadi ulun ada juga takut-takut lawan keluarga, ya daripada keluarga sidin, daripada tabiat kebiasaan supaya kita kawa menuruti, ya kah? Jadi inti daripada haul itu kita supaya kawa menuruti gawian orang yang kita haul itu. Ya apa tabiat sidin yang bisa kita umpati. Para hadirin rahimakumullah, di antara kebiasaan Sahibul Haul ini, Tuan Guru Haji Baslan ini, sidin selalu istiqamah qiyamul lail.
ya, sembahyang malam, sembahyang malam, istiqamah. Bahkan dalam riwayat disebutkan Allah Ta'ala ketika melantik kekasihnya, melantik wali-walinya, itu tidak pernah di siang hari. Jadi selalu Allah Ta'ala itu melantik, menjadikan walinya, menjadikan kekasihnya di malam hari. Nabi jangan Isra Mi'raj malam mana? Malam. Hijrah bang malam juga. Ya kalau malam hijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah. Tapi sebelumnya Sidin singgah dulu di Gua Tur, ya kan? Di situ 3 malam. Hanyar pindah hanyar berjalan ke Madinah, ya gitu. Malam hari juga. Ini ya. Qiyamul Lail ini salah satu tanda orang soleh. Jadi kalau kita itu hendak supaya menjadi orang yang soleh, maka qiyamul lail, sembahyang minimal 2 rakaat. Bahkan keutamaan daripada sembahyang malam ini, ya kan? Kalau kita istiqamah gawinya walau 2 rakaat, ya minimal sebelum azan subuh tuh, nah jam 4 misalnya sembahyang aja 2 rakaat, sembahyang sunat wudu, sembahyang taubatkah misal, ya kan? Nah itu maulah kena supaya kita ketika di akhir hayat meninggal dalam keadaan tenang, tentram, kada gelisah berkat qiyamul lail, sembahyang malam. Bahkan di sepertiga malam, mulai jam 2, jam 3, jam 4, Allah Ta'ala ini menawari lawan hamba-hambanya, ya kan? Sidin nang bertawar, bukan kita yang minta, tapi Allah yang menawari lawan kita baratan. Ujar Allah Ta'ala, hal min mustaghfirin, adakah di malam ini orang nang minta ampun lawan aku? Di sepertiga malam, setiap malam Allah menawarkan kepada kita, adakah orang yang meminta ampun kepadaku di malam ini? Ya Allah, sebesar apapun dosa dan kesalahan kita lawan Allah, apabila kita bujur-bujur taubat, ya kan, menghadap kepada Allah, minta ampun kepada Allah, Allah pasti mengampuni. Karena Allah sifat kasih sayangnya luar biasa. Luar biasa, Rahman Rahim Allah Ta'ala itu luar biasa. Walaupun kita setiap hari, setiap malam berbuat dosa dan kesalahan, tapi Allah masih, selama roh kita tidak di tenggorokan, Allah masih memberikan ampun dan maaf lawan kita, ya. Nah Allah Ta'ala ini kada pendendam, lain kayak kita tak salah sedikit gin umas 1 tahun 2 tahun kada marawa lawan orang, ya kan? Allah Ta'ala kita berbuat lawan Tuhan hari-hari tak salah, iya tuh Allah masih mengampuni. Nah, berarti kita nang pendendam tadi harap pada Tuhan, harap pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila orang minta ampun, orang tuh tak salah, minta ampun, minta maaf, ya kan? Badahara datang ke rumah, beri maaf, beri ampun ya kita. Nah, beri ampun. Meminta maaf itu nyaman, tapi memberi maaf tuh kadang sulit, ya kan? Apalagi mun ada sifat dendam, setahun ada kadang-kadang mau ucap sampai ke mati, kada ku maafi. Luar biasa ini pengarasannya, ya kan? Jangan itu dihilangkan, dan itu termasuk daripada penyakit hati. Dendam nih, ya kan? Nah maka itu nang perlu dibuangi, ya kan? Allah kadang memandang masalah zahiriyah kita, akan tetapi Allah memandang masalah batin kita. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Allah kadang memandang kayak apakah rupa kita, maksudnya hirang kah, putih kah, bungas kah, kada kah, sugih kah, kada, ya kan? Tapi yang dipandang Allah adalah hati kita, kayak apa? Dan orang yang selamat, hati yang selamat di akhirat, hati kita yang dipandang. Sifat dendam ini berkat haul, berkat sahibul haul, sifat dendam hilang, hasad hiri dan kilauan orang tuh hilang,
takabur hilang, ya kan? Itu nama halangi kita, ya kan? Sifat mazmumah, sifat yang kada baik di dalam hati kita. Itu nama halangi, ya kan? Kalau kita disuruh membagusi zahir, lebih-lebih lagi kita disuruh membasi batin kita, keadaan hati kita, supaya jangan ada hiri dengki lawan orang, ya kan? Karena yang didapat oleh seseorang itu memang sudah dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kala kita mahiri, kadang-kala Allah yang hendak, Allah yang menentukan, ya kan? Dan Allah nang bakal hendak. Bila Tuhan hendak jadi, ya kan? Bila Tuhan gak ada, kada jadi. Dan kita disuruh apa yang sudah ditentukan Allah menyukurinya. Nah ini para hadirin rahimakumullah. Nah, jadi luar biasa ya mulai ibadah malam. Hal min mustaghfirin, adakah orang yang meminta ampun di malam hari ini? Yang kedua, Allah menawarkan kepada kita setiap malam, per 3 malam itu, ujar Allah, hal min sa'ilin, adakah orang yang malam ini hendak meminta lan aku minta apa? Ya, minta apa? Hendak sugih, ya, hendak kabul hajat, minta 1/3 malam, minta malam, ya, hendak apa kita? Minta. Bahkan dahulu Abu Ya Guru Sukri Martapura waktu belajaran sidin pernah, ya sidin ada seseorang Habib, bila sidin kada berduit, ya, nah, isuk nak kada duit, malam ni sidin sembahyang, minta bahasa kita, ya Allah, ulun kada berduit, ulun minta duit supaya isuk kau belanja, ya kan? Isuk ada orang mata deh, ya kan? Nah ini pengabulan, ya, bila malam tuh nah minta kita supaya anak kita bagus, supaya anak menjadi orang yang saleh, doakan di malam hari, ya kan? Doakan di lebih-lebih ya tadi 1/3 malam, jam 3, jam 4. Apalagi ya pun maaf kalau sudah pai kita nih berumur 40, 50 ke atas tuh, ya kan? Ujar orang Martapura tuh gulung tikar. Sadang jangan terlalu janak lagi guring, ya kan? Ada waktunya kita bangun malam, mengganang gawian-gawian kita nang bahari-bahari itu nang kada baik, ya kan? Tafakkur aja kita, tafakkaru khairun min ibadati. Tafakkur memikirkan, ya kan? Tafakkur aja kita memikirkan, misal nang gawian-gawian kita kada baik, kita pikirkan 1 menit, itu lebih baik daripada beribadah 1 tahun, ya kan? Para hadirin rahimakumullah, diriwayatkan di zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ya kan? Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, di malam hari itu rumah sidin ini dinaiki oleh maling. Rupanya maling ini kada tahu pada itu rumah wali, dan maling ini pian kada pandang bulu, kada tahu wae rumah tuan guru kah, bilainya linga ambilnya, ya lah. Nah, jadi di zaman Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, berapapun ongkos yang kita keluarkan untuk mendatangi orang ahli tarif, kami pasti menggantinya, diganti oleh orang-orang di sana. Luar biasa. Kalau ada anak buah kita, ya kan, duitnya ada, sekolahkan ke sana, tulakakan 2 tahun, 4 tahun, ya kan, barakahnya luar biasa. Bahkan di situ pembanyaknya wali, ya kan. Yang kedua kita Indonesia nih, sesudah Hadramaut. Hadramaut itu di mana-mana aja wali. Bahkan di pasar kota Tarim itu kada kurang daripada 300 waliun min auliyaillah di pasar. Orang bajualan aja, ya kan, nang bajual nih wali orangnya bajualan, ya kan? Wali. Kayak apa kada wali? Karena hati orang di sana bersih, ya kan? Makanya ujar Habib Bakar Attas, al-awliya lam yakunu awliya bi kasrati salatihim bal hadhihi thalasah fa alayka biha.
Ujar sidin, wali Allah Ta'ala itu ya tidak dijadikan mereka itu dengan banyaknya sembahyang kada, akan tetapi dengan 3 perkara. Yang pertama, salamatus sudur, selamat hatinya, bersih hatinya. Jadi kebersihan hati itulah yang maulah orang itu diangkat menjadi Allah, menjadi waliyun min auliyaillah. Bukan karena banyak sembahyang, ya kan? Bisa juga sabar, kesabarannya terhadap cacian, makian, sambetan orang kada membeles, sambeti orang kada dihina orang, direndahkan orang kah, kada dihargai orang kah, sabar aja. Ditarim ada Syekh Abdurrahman Bajal Haban ngaran sidin, ini masyhur aja, ya kan? Jadi sidin ini dan sidin pun kada tahu pada sidin itu wali, ya kan? Syekh Abdurrahman Bajal Haban hari-hari ditawasuli orang, ya kan? Dia termoto. Artinya berkat Syekh Abdurrahman Bajal Haban mudah-mudahan hajat ulun kabul ya Allah. Kabul bila menyambat, ya kan? Jadi mendengar Syekh Abdurrahman Bajal Haban ini itu ngaranku, ya kan? Di sini kan dia nambah ngaran gitu aku aja, ya kan? Ya. Jadi imbah orang batawasul, ujar Syekh Abdurrahman Bajal Haban, orang je batawasul lawan ngaranku kabul, apalagi aku ampun ngaran, ya kan? Akhirnya Syekh Abdurrahman Bajal Haban di atas gunung batawasul juga, ya Allah kabulakan hajat ulun, langsung kabul juga, ya kan? Buling ke rumah bepadah lawan bini. Banyak tadi ada orang batawasul menyambet ngaranku, ya kan? Menyambet ngaranku dan kabul, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ujian nang bini ini wali orang ini, waliyun min auliyaillah, ya kan? Dan ujar si nang bini bujur pian sudah diangkat oleh Allah menjadi waliyun min auliyaillah dengan kesabaran pian hari-hari ulun mamai sabar. Jadi Syekh Abdurrahman Bajal Haban ini hari-hari dimamai bini, ya kan? Tapi sabar, ya kan? Ini jangan dituruti. Kalau pian dimamai bini hari-hari, ya kan? Nah, karena bini sidin tu wali pada hulu, ya kan? Mun bini kita kabaweh berisnya, ya ke atas kah? Jangan wani-wani mamai lagi. Nah, itu luar biasa, ya kan? Jadi seseorang diangkat menjadi wali, satu Abu Bakar atas salamatus sudur, selamat hati, bersih hatinya, tidak ada dendam, ya Allah, tidak ada merasa harap pada orang, apalagi mahina orang, ya Allah. Ini kita turuti sahibul haul. Sahibul haul dia pai orang, disambeti orang, dicaci mak, direndahkan ya Bapak, ya Allah. Kenapa ya orang soleh wali ketika dihina oleh orang lain santai aja menanggapi kada, sarik kada, karena mereka itu terlebih dahulu sebelum datang hinaan mereka sudah menghina akan dirinya. Jadi datang hinaan biasa, biasa. Beda dengan kita orang ahwal nang hari-hari siang malam selalu mengangkat akan diri kita, ya kalau menimbulkan akan kehebatan diri kita. Lalu amba datang hinaan, datang cacian, kada dihargai orang, lalu tersinggung kita, tersinggung karena kita merasa ada beisi kelebihan di diri kita. Ada orang wali, kada ada. Orang wali ini memandang diri seorang hina, orang lain mulia. Beda dengan kita orang biasa. Kita nang mulia, orang hina. Ya kan? Nah itu beda. Mudahan ya lah, mudahan kita. Nah, dua. Allah menjadikan seseorang itu kekasihnya adalah karena al-afu li kulli muslim, selalu memaafkan kesalahan orang muslim. Nah, jadi kayak apapun salahnya orang, ya kan? Dimaafi, diberi maaf. Jangan ada dendam je kita. Dan yang ketiga, Allah menjadikan seseorang itu wali atau kekasihnya adalah sakhaun nufus, pemurah lawan dirinya. Pemurah, kada bakhil, ya Allah, pemurah lawan dirinya. Ya ada harta lawan hartanya, ada tenaga lawan tenaganya, atau lawan pikirannya, apalagi kawasabaratan.
pemurah. Latih coba kita baca riwayat guru kita Sokongpol. Mana dilajari, ya kalau mana diberi makani anak murid nih, mana disangui duit pulang, mana dilayani kayak apa lagi pemurahnya. Kadang-kadang beliau malam hari orang guringan kena turun memberesihi wisi, ya kalau wisi langgar diberesihi orang kada tahu. Nah itu pemurahnya luar biasa. Makanya ujar guru ulun Al Habib Ahmad bin Muhsin Bahasim Martapura, kalau hendak jadi wali satu pemurah. Ini jalan jadi wali juga, jadi kekasih Allah. As-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Orang yang pemurah lawan dirinya, lawan hartanya, ya kan? Itu menjadi kekasih Allah walau kana jahilan, sekalipun nya kada berilmu. Tapi pemurah. Sebaliknya al-bakhil aduwullah walau kana aliman. Orang yang bakhil, orang yang pemalar itu menjadi musuhnya Allah sekalipun orang yang bailmu orangnya. Ya kan? Pemurah. Bila sudah ada sifat pemurah di dalam diri kita, maka sifat-sifat nang mulia nang lain datangan aja. Datangan. Nah itu. Ini daripada sifat wali, kadada pengwali itu nang pemalar. Ya Allah. Jadi seberatan wali, seberatan kekasih Allah itu pemurah. Kada hartanya, awaknya. Ya kalau guru kita Sokongpol sampai imbah cuci darah, sampai barabahna, tetap aja mengajar, tetap aja melajari orang, saking luar biasanya. Kita paling salisman sedikit, kada belajar. Nah itu luar biasa. Yalah, mudah-mudahan berkat perkumpulan kita pada siang hari ini kita dipandang oleh sahibul haul. Mudah-mudahan segala dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dosa kedua orang tua kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita dipandang oleh sahibul haul menjadi orang yang senantiasa mendapat keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala mulai di dunia sampai di akhirat insyaallah. Dan kita doakan mudah-mudahan sahibul haul semakin diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan para dzurriyyah sidin pun diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan berkat sahibul haul di akhir hayat kita barataan menjadi orang yang husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.